الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة جميع رحمكم الله استغفر الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. إليك ربي مولانا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان الله دائما أبدا. الحمد لله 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 رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربينا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحج. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة، وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هبط علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا زيد يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Puji syukur senantiasa kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita berbagai macam kenikmatan, baik itu berupa nikmat kesehatan, kesempatan, dan lebih nikmat keimanan. Dengan beberapa nikmat itu tentunya kita masih bisa melaksanakan salah satu kewajiban kita selaku umat muslim, yakni sholat isya secara berjamaah, dan insyaallah akan dilanjutkan dengan sholat tarawih secara jamaah. Salawat serta salam semoga senantiasa tetap tercurahkan kepada Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi, Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi teladan bagi kita semua. Hadirin jamaah Isya yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya mewakili panitia Amalia Ramadan akan menyampaikan beberapa hal terkait laporan. Yang pertama, laporan isi kotak amal. Kotak amal yang ada di laki-laki sebesar Rp230.000. Kotak amal yang ada di perempuan sebesar Rp320.000, sehingga jumlah Rp550.000. Total kas sampai pada malam ke-7 Ramadan ini atau yang telah kita lewati sampai pada malam ke-6 Ramadan kemarin sebesar Rp4.350.000. Kemudian yang kedua,
daftar infak donatur tetap Masjid An-Nur Geraldine pada hari Ahad tanggal 17 Maret 2024. Yang pertama Bapak Herman, Blok B11, Januari sampai Desember 2024 sebesar Rp1.200.000. Bapak Sirajuddin Saleh F24, Januari sampai Desember 2024 sebesar Rp1.200.000. Bapak Darsajaya Hedar L25, Maret sampai Mei 2024 sebesar Rp300.000. Selanjutnya yang akan membawakan menu buka puasa besok pada hari Senin 18 Maret 2024. Yang pertama keluarga Ibu Aprianti Blok K19, keluarga Bapak Prof Dr. Muhammad Latif MTHI MED K21, keluarga Bapak Surono Rauf SEME J1, keluarga Bapak Wahyu Mustafa SE J2, keluarga Bapak M. Ridwan Tikollah SPD MSA J3, keluarga Bapak Aslan Landewa J5, keluarga Bapak Hairul Ashar K22, keluarga Bapak Dr. Ramli Rashid MPDI MED K23. Itulah yang akan membawakan buka puasa besok. Kemudian kami tidak lupa pula mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian yang telah sempatkan waktunya tadi sore untuk membawakan buka puasa. Semoga bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selanjutnya yang terakhir, adapun yang akan membawakan ceramah tarwih pada malam ke-7 Ramadan ini, yakni Bapak Ustaz Muhammad Iqbal SHI MHI. Dan adapun judul ceramah yang beliau ingin sampaikan yakni sejarah puasa. Bagi yang ingin menulis judul ceramah yang disampaikan oleh Ustaz, sejarah puasa. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Ustaz waktu dan tempatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala syahrul Ramadan sayyidus syuhur wa anzalal Qur'an wa futiha fihi abwabul jinan wa ughliqa fihi abwabun niran. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza jaa syahrul ramadana futiha abwabul jannah wa ughliqa abwabun nar wa suffidat syayatin. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat, jamaah salat tarawih yang sama-sama insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Agak sedikit grogi karena ternyata di sini ada pimpinan saya di perumahan ini dan tadi baru ketemu. Tapi insyaallah saya berusaha menyampaikan amanah terkait tentang sejarah puasa. Izin Prof. Pertama-tama
Marilah kita mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana masih memberikan kita kesadaran, kesehatan, keimanan serta keikhlasan sehingga mampu kita langkahkan kaki untuk melaksanakan ibadah pada bulan Ramadan hanya sekali setahun, yaitu qiyamul lail, salat malam pada bulan Ramadan, yaitu salat tarawih. Salawat beserta salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selaku Nabi dan Rasul yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menyampaikan risalahnya Allah, menyampaikan amanahnya Allah. Meskipun dicaci, dilempari, disakiti dan lain sebagainya, Rasulullah tetap berjuang sehingga agama yang diridai Allah sampai di hati kita masing-masing berkat jasa beliau. Ma'asyiral muslimin jamaah salat tarawih yang sama-sama berbahagia, di bulan Ramadan ini, Sayyidus Syuhur, hampir semua umat manusia di permukaan bumi, khususnya umat Islam, sadar bahwa ini sedang bulan Ramadan. Akan tetapi tidak semua orang sadar disertai iman dan ikhlas. Banyak orang di luar tahu bulan Ramadan tapi belum ada iman dan ikhlas di dalam dirinya. Nah, sekarang semua yang duduk di masjid ini tentu dia sadar dia harus ikhlas beriman kepada Allah sehingga datang menunggu waktunya salat tarawih. Di bulan Ramadan tahu orang berkahnya, baik berkah akhirat maupun berkah dunia. Berkah akhiratnya taubatnya diterima, doanya orang diterima. Berkah dunianya yang tadinya bukan penjual es cendol tiba-tiba menjual es cendol, berkah dunianya. Nah, sekarang di dalam bunyal Islam ala khamsin, di dalam rukunnya Islam, kita sepakat bahwa puasa itu wajib. Ada yang mengatakan kalau ada orang yang meninggalkan salah satu rukunnya dalam Islam, baik salat, zakat, kemudian puasa, berarti KTP-nya di Islam, dirinya belum Islam. Karena syaratnya Islam, kata Rasul, menurutnya adalah 5 dalam hadisnya. Puasa, zakat, salat merupakan ibadah yang tua. Nah, sekarang kita mau coba kaji tentang sejarahnya puasa ini. Yang mungkin kadang dan paling sering kita dengar adalah sejarahnya sholat. Karena hampir tiap tahun kita peringati Isra dan Mi'rajnya Nabi. Di dalam salah satu jurnal ilmiah dituliskan ternyata umurnya puasa itu, Bapak Ibu, sama umurnya dengan umat manusia. Beda sholat. Nanti pada saat Rasul Isra Miraj, kurban pada masa Rasulullah Ibrahim alaihissalam, zakat pada masa Nabi Muhammad. Nah, sekarang puasa dituliskan di dalam riwayat Ibnu Abbas, yaitu puasa itu dimulai ketika Rasulullah Adam alaihissalam. Dan dikuatkan dalam tafsir Ibnu Katsir, ketika Rasulullah Adam alaihissalam keluar, dipindahkan dari surga ke dunia, ternyata beda suhunya, beda cuacanya. Nah, dituliskan dalam riwayatnya Ibnu Abbas bahwa hampir 100% seluruh badannya Nabi Adam alaihissalam terbakar. Maka diperintahkan oleh Allah untuk berpuasa 3 hari, maka dikenal dengan istilah puasa ayyamul bid. Satu lagi asbabnya Nabi Adam alaihissalam berpuasa, yaitu ketika dia dipertemukan dengan istrinya ketika di dunia. Bayangkan Bapak Ibu, hanya 2 orang di bumi, susahnya itu baku cari. Nah, kalau kita satu di perbatasan Goa, satu di perbatasan Makassar Maros,
Disuruh baku cari tanpa pakai map, tanpa pakai HP, tanpa bertanya kira-kira berapa hari. Nah, ini hanya 2 orang di dunia, di bumi, saling baku cari, bertemu di Jabal Rahmah, bersyukur kepada Allah dan mereka berpuasa. Itu yang pertama, pada masa Nabi Adam alaihissalam. Pada masa Nabi Daud alaihissalam lagi, pindah masa. Nah, kadang sering kita dengarkan istilah puasa Daud. Nah, ini disyariatkan puasa seumur hidupnya, selang-seling. Puasa hari ini, besok tidak, lusanya puasa, dan seterusnya. Perkenalan puasa pada masa Nabi Daud alaihissalam sudah dikenal. Pindah pada masa Nabi Nuh alaihissalam. Nah, sebelum Nabi Daud tadi. Nabi Nuh alaihissalam, salah satu asbabnya yaitu ketika Rasulullah Nuh alaihissalam diselamatkan dari bencana yang sangat besar, yaitu banjir. Suatu kesyukuran. Ada yang mengatakan bahwa pada masa Nabi Nuh alaihissalam adalah generasi penyelamatnya manusia. Bayangkan Pak, 2/3 permukaan bumi tertutupi air. Diriwayatkan 40 hari 40 malam hujan, tidak pernah berhenti. Kalau di Makassar 3 hari 3 malam hujan, diangkat sampai barang-barang dari dalam rumah. Ini 40 hari 40 malam banjir. Diperintahkan oleh Allah membuat bahtera, diselamatkan, bersyukur kepada Allah dengan cara berpuasa. Kemudian pindah kepada masa Nabi Musa alaihissalam. Pada masa Nabi Musa alaihissalam, salah satu asbabnya mereka kenal dengan istilah puasa karena diselamatkan oleh Allah dari kejaran Raja Fir'aun dan bala tentaranya, dan disyariatkan berpuasa pada 10 Muharram, dikenallah dengan istilah puasa Asyura pada masa Nabi Musa alaihissalam. Kemudian pindah pada masa Nabi Isa alaihissalam, diperkenalkan juga di dalam Al-Quran, dijelaskan dalam Al-Quran, diperintahkan dengan ibunya Siti Maryam untuk berpuasa. Kemudian kepada masa Rasul, mulai Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Daud, Nabi Musa sampai Nabi Isa, kemudian terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata proses puasa itu, cara berpuasa itu belum sama yang kita laksanakan sekarang. Dipadatkan ada 3 tahapan. Yang pertama, pada masa pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalan-jalan ke Madinah Al-Munawwarah, ya, dituliskan juga di dalam riwayatnya Ibnu Abbas. Beliau melihat umatnya Nabi Musa alaihissalam. Siapa umatnya Nabi Musa? Yahudi, dengan berdasar di kitabnya yaitu kitab Taurat. Nah, berbeda dengan Yahudi sekarang. Nah, mereka itu adalah Yahudi ahlul kitab. Ditanya, mengapa engkau berpuasa? Kami ini berpuasa karena pada masa Nabi Musa alaihissalam diselamatkan dari Raja Fir'aun, mereka berpuasa, mereka bersyukur. Maka kami kenal dengan istilah puasa Asyura. Apa kata Nabi? Saya dan seluruh pengikut saya, umatku, juga mensyariatkan berpuasa pada 10 Asyura. Jadi pertamanya diwajibkan puasa Asyura. Tahapan kedua, turunlah ayat tentang Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan wa man syahida minkumus syahra falyasum. Barang siapa yang berada di suatu negeri, di suatu tempat dan masuk bulan Ramadan, maka diwajibkan bagi mereka untuk berpuasa. Jadi bukan 10 Asyura lagi, puasa Ramadan. Tahapan ketiga, cara berpuasanya lagi berbeda. Ada salah seorang sahabat namanya Qais bin Sirmah. Ketika dia pulang ke rumah, terbenam matahari, dia berbuka dengan istrinya. Tidak ada makanan, dia hanya meminum air putih, dan dia suruh istrinya untuk keluar mencari makanan. Ketika istrinya keluar mencari makanan,
Qais tertidur di rumah. Dan ternyata syariat puasa sebelum seperti saat sekarang, Rasulullah mengatakan puasa itu buka pada saat terbenam matahari dan imsak menahan ketika sudah tertidur. Kalau bangun setelah tertidur, maka tidak boleh makan. Maka Qais tidak makan. Dan pada akhirnya besok dia bekerja dan pingsan. Datanglah salah seorang sahabat bertanya ke Nabi, "Ya Rasul, Qais pingsan. Katanya dia tidak sempat makan kemudian tertidur." Tidak ada jawaban dari Nabi. Maka turunlah ayat Quran surah Al-Baqarah ayat 187. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Kata Allah, saya telah halalkan bagimu pada malam bulan Ramadan untuk bercampur dengan istrimu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Kalian itu adalah pakaian bagi mereka dan mereka itu adalah pakaian bagi kalian. Jadi mungkin pengantin baru yang kurang pahami ini tentang bulan Ramadan, jadi bisa jikalau malam, siang diharamkan, bukan full 1 bulan. Ma'asyiral muslimin jamaah salat tarawih yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tahapan puasa pada mulai Nabiullah Adam alaihissalam sampai Nabi Muhammad itu tentu sangat berbeda. Keutamaan-keutamaan yang Allah berikan kepada kita salah satu saja hadisnya. Idza jaa syahrul Ramadan, ketika masuk bulan Ramadan, futiha abwabul jannah, dibukalah ini pintunya surga, wa ughliqat abwabun nar, ditutup pintunya neraka, wa suffidat syayatin, dan dibelenggulah ini syaitan. Nah, pernah saya mengajar, ada mahasiswa bertanya, "Ustaz, ini Ramadan dibelenggu bedeng syaitan." Oh iya, ada hadisnya. Nah, terus pertanyaannya, kenapa banyak yang tidak berpuasa? Kenapa juga banyak makhluk halus kalau sore naik motor? Maksudnya perempuan yang memamerkan aurat. Bukanlah ini semua syaitan yang berkeliaran. Jadi saya katakan, pahami konsep penciptaan manusia. Allah katakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah menciptakan manusia itu dalam bentuk yang sangat sempurna. Seorang mufassir mengatakan bahwa kenapa manusia dikatakan manusia sempurna, karena sifatnya malaikat mengalir di dalam darah kita. Sifatnya syaitan mengalir di dalam diri kita. Sifatnya binatang mengalir di dalam diri kita. Tumbuhan pun ada di dalam diri kita. Jangan heran kalau ada orang kerjanya hanya sujud, tidak mau pikir dunianya. Berarti sifat taatnya malaikat yang dia munculkan di dalam diri. Kalau ada orang yang selalu membangkang, tidak mau melaksanakan amalan ibadah, tidak mau melaksanakan perintah, berarti sifat syaitannya yang muncul di dalam diri. Kalau ada orang balala, semua warisan saudara-saudaranya diambil semua, berarti sifat kebinatangannya muncul. Rakusnya di dalam dirinya muncul. Maka itulah dikatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allah menyapa orang-orang yang jiwanya tenang untuk masuk ke dalam surga, bukan orang yang masih kejili-jili, bukan orang yang masih membesarkan perasaan-perasaan hawa nafsunya di dalam dirinya. Hanya orang yang taat disapa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaum muslimin jamaah salat tarawih yang sama-sama insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai kesimpulan dalam ceramah singkat pada malam hari ini, bahwa Ramadan yang Allah siapkan kepada kita sengaja di dalam hadis Rasul, man qama man shoma, barang siapa yang salat pada bulan Ramadan, malamnya berpuasa pada siang harinya, ghufira lahu ma taqaddama min zambih, maka diampunilah dosa-dosanya. Dan di bulan Ramadan kadang ada orang mempelesetkan salah satu hadis, naumus shaimi ibadah, bahwa tidurnya orang yang berpuasa itu adalah ibadah.
Di dalam kitabnya Imamul Ghazali Ihya Ulumuddin dituliskan bahwa makna hadis itu bukan berarti bahwa tidur terus. Kita diperintahkan oleh Allah agar supaya terjaga, merasakan kelaparan, merasakan kehausan, supaya kita lemah dan mampu menahan hawa nafsu. Raja'na minal jihadil asghari ilal jihadil akbar. Ketika Rasul pulang dari perang, dia sampaikan kepada sahabat bahwa kita pulang dari perang yang kecil, kemudian akan melawan perang yang besar. Sahabat bertanya, perang apa yang lebih besar daripada perang ini ya Rasul? Kata Nabi, yaitu memerangi hawa nafsu di setiap manusia yang Allah berikan kepada mereka. Ma'asyiral muslimin jamaah salat tarawih yang sama-sama berbahagia, mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassaada. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah singkat yang disampaikan. Selanjutnya mari kita sama-sama melaksanakan salat tarawih. Assalamualaikum Assalatu la ilaha illallah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما كانوا يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين
واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم
إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. أشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعلنا بالإيمان كاملين ولفرائدك مؤدين وعلى الصلوات محافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولأفئك راجين وبالهدى متمسكين وعن اللغو معرضين وفي الدنيا زاهدين وفي الآخرة راغبين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما والحمد لله رب العالمين. الصلاة والوتر ثلاثة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله
سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح نشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار نشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم آمين. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك عملا صالحا ونسألك دينا قيما ونسألك خيرا كثيرا ونسألك العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك غنى عن الناس. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتحشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. اللهم صل على سيدنا Kenapa?